Ntawm no mas kuv hais rau me tub uas nws tau pem ntaus nws tus hluas nkauj rov qab na, es nws quaj quaj ntawd na. Mas kuv hais li no na me kwv los yog tias me tub na, koj tsis muaj cai yuav mus tom lawv tsev yuav mus ntaus li ntawd, yuav mus quaj tib tug nyuag nplai hlauv leg li ntawd, tsis yog. Txoj cai no mas nws muaj no mas muaj rau nws niam nws txiv, nws nyab nws nus, mas ob tog niam txiv ntawd mas los mus sib tham hais tias puas khuam yuav los tsis khuam yuav no mas nkawd thiaj muaj, lawv cov no thiaj muaj cai os. Ho koj mas yog ib niag sab nraud xwb mas koj tsis muaj cai os me tub, rau qhov hais tias peb nyob teb chaws Amelikas no mas ib yam li os nyob tim nej thiab sawv daws siv tib txoj cai xwb na. Koj tseem coj tas npluaj mus los tas npluaj hais tias ua koj puas yog tus yuav no na, tab sis koj twb tsis yuav ne puas yog? Koj uas twb paub tus ntxhais no los tau cuaj niag 10 xyoo los no los ne, es koj twb tsis yuav ne, es hnub no luag yuav no ces koj ho yuav mus ntaus luag vaj luag tsev mus nim no uas quaj tib tug nyuag nplai hlauv leg li ntawd no mas nws tsis yog. Tej zaum koj thiab uas cov ntxhais uas nej mus tsoo rau qhov rooj ntawd na, nej yuav tau pais ua neeb kho lawv tsev os, mus tsa lawv txhiaj meej tej ntawd os, yog hais saum Hmoob kev cai os. Ho hais saum nim no nom tswv kev cai ces koj yeej tsis muaj xuaj ib zaug li no thiab os, rau qhov hais tias no lawv xwb tsis yog koj lwb tsis yog koj vau, yog lawv lwb lawv vau, nws tsis zoo siab yuav, nws niam nws txiv nws nyab nws nus lawv mam li tuaj mus sib hais. Thaum ntawd lawv sib hais haum thiab tsis haum, qhov ntawd yog lawv lwb. Ho yog hais tias yuav hais li koj hais no mas, koj hais tias koj mus pab no mas tsis yog na. Koj mus quaj tib tug nyuag nplai hlauv leg ho kom tsoo kiag qhov rooj xwb no na, qhov no mas tsis yog yus lwb, vim hais tias 30 hnub nram ntej ub koj ho tsis yuav, hnub no luag yuav no los ces koj ho yuav mus ua li ntawm koj no mas nws tsis yog, rau qhov tias zoo li kuv saib mas zoo li koj xav tau luag tub luag ntxhais coj mus ua si xwb, koj tsis xav yuav no na. Yog nyob li peb mas kuv tsis paub cov tog niam txiv ntawm tus ntxhais na, tab sis nyob li peb no mas yog peb ib tug ntxhais es twb tuaj tham tham li koj tham na es tsis yuav na, es lwm tus yuav es ho tuaj ua li koj ua no mas peb muab rau tus yuav ntawd xwb os, ho koj mas peb kom txav deb deb xwb os. Peb tus ntxhais nyob ntawm leej twg tes ces tus ntawd yog peb tus vauv xwb na. Ho yuav kom peb cia li hais tias tuaj koj tog peb tsis tuaj os, thiab tas npluaj los tas npluaj tsis tuaj thiab os, rau qhov peb nyob tim no mas tas npluaj tsis tuaj koj tog thiab os, rau qhov hais tias nim no tas npluaj hais li no xwb, cov teeb meem no puas yog koj cov no na? Ces koj tias ub tsis yog, yog lawv tog ntawd thiab no, tog tus ntxhais no xwb no na. Ces thaum ntawd ces lawv muab koj txav deb deb xwb na, lawv tsuas tias koj txav deb peb tsis nrog koj tham na, peb mam li nrog lawv tham. Lawv ob tog puas zoo siab, yog tias lawv zoo siab lawm ces lawv ua lawv mus xwb, ho yog tias ob tog tsis zoo siab ces no tus ntxhais tsis kam yuav no ces cov niam txiv li coj tus ntxhais rov qab xwb no. Mas koj mus ua li ntawd no mas kuv tsis paub tim nej os. Zoo li koj txhaum cai mas koj txhaum qhov tias koj pais tsoo lawv vaj lawv tsev, pais khob lawv vaj lawv tsev na. Qhov no mas hais saum peb Hmoob txoj cai los yeej txhaum, ho yog hais tias hais saum nom tswv kev cai na los koj yeej txhaum thiab. Koj yog tub sab, koj pais tsoo luag vaj luag tsev, luag yuav luag poj niam xwb, luag tsis tau txhaum rau koj no na. Ua cas koj thiaj li mus ua li ntawd no na? Nom tswv los nom tswv hais li ntawd thiab, rau qhov tias luag yuav luag poj niam xwb, koj tsis muaj, koj yog ib cag sab nraud, koj tsis muaj cai yuav mus nim no ua li ntawd. Yog hais tias Koj mus txog ib txoj kev es koj pom ib tug neeg khuj tus ntxhais li ntawd no mas koj muaj cai hais tias koj pab nws los yog tias nws toob kas hais tias kom koj pab nws no mas koj mam pab nws thiaj li no. Ho yog hais tias nws tsis kom koj pab nws no mas koj tsum txav deb deb xwb no na. Es uas koj mas koj hais tias cov nav kov maim nyob tim koj kom nrog koj xwj xuam ntshe nim no koj puas no muaj cai rau qhov lawv tsis txaus siab rau koj no mas kuv xav hais tias koj tsis muaj cai li no rau qhov tias koj ua nim no yog ib tug sab nraud xwb na, thiab tus ntxhais no na koj hais tias yog koj tus hluas nkauj no mas ua cas koj ho tsis yuav no na, es hnub no luag yuav no ces koj yuav tuaj mus tsoo luag vaj luag tsev li no no mas tej no cia nej mam sib tham tim nej seb ho zoo li cas. Ho tim peb no ces yog koj tuaj tsoo peb vaj peb tsev ces koj yog tub sab kiag tam sim ntawd xwb. Ho tus ntxhais thiab tus tub yuav tus ntxhais no nkawd tsis muaj teeb meem li, yog koj tuaj mus no nrhiav teeb meem ces koj yog tub sab xwb no na. Mas tub ceev xwm los yog tej nim no ntawd lawv tsis tuaj koj tog, rau qhov tias tim nej mas ntshe ho tuaj xwb, kuv xav tias yuav tsis tuaj ib yam na. Rau koj hais tias koj pab no los nim no peb twb tsis tau hnov tus ntxhais hais tias kom koj pab no ne, thiab nim no koj ua tsis huab li koj es nim no koj twb tsis paub hais tias kev sib yuav no yog koj yuav yuav ces koj yeej yuav 30 hnub nram ntej lawm na. Peb twb pom nyob hauv TV hauv movie koj coj mus ua si rau ub rau no ne, es koj twb tsis yuav ne, es hnub no koj yuav, koj ho yuav ua li ntawd rau lawv no mas tsis yog lawm. Leej twg tes ntev ces leej twg sev li ntawd xwb na. Ho yog hais tias koj yuav hais li koj mas ces nej mam sib dawj sib os. Raws li kuv xav mas koj yuav muab qhov los tias koj mus pab no mas tsis yog na. Koj mus pab no mas koj tsuas mus nrog lawv tham hais tias ua li no yog ua li cas, yog nej yuav puas los yog nej nyiag puas li cas no mas tab sis koj yuav los mus hais qhov hais tias nws nyiag los tias li cas no mas nim no lawv muaj cai txheem thiab os. Lawv muaj cai txheem no mas lawv hais tias yog peb nyiag peb khuj tus ntxhais no mas tus ntxhais quaj qw, luag hais tias nim no qaib qua dev tom no mas thaum ntawd nim no peb mam los kho peb mam los hais os. Tab sis qaib twb tsis qua dev twb tsis tom na. Koj tus hluas nkauj no nws yeej nyiam yuav tus ntawd lawm na, thiab tej zaum nws yeej to taub hais tias koj no yuav tsis pab nws no, rau qhov tias tsis pab nws no mas koj yuav tsis yuav nws na. Nws lub neej no twb laus li ntawd na es yuav tsis tsheej neeg na, es nws thiaj li ua ib siab yuav txiv na. Yog hais tias nws tsis txaus siab mas lawv yuav zij tsis tau thiab, nws yeej txaus siab lawv thiaj zij tau. Koj xav zoo seb uas koj ho muaj cai rau qhov twg, tab sis qhov koj yuav muab coj los laub rau lawv mas kuv yeej paub kawg. Koj yuav tias lawv ua ib lawv ua tub sab nyiag neeg, puas yog? Koj yuav hais tias koj pab no puas yog? Koj pab ces koj ho mus quaj tib tug nyuag nplaig hlev li mas, ces koj tsis mus nrog lawv sib tham, tsis nrog lawv mus sib hais ntawd koj los koj yeej tsis muaj cai na. Luag niam luag txiv, luag neej luag tsav, luag nyab luag nus thiaj muaj cai. Koj paub txog li ntawd. Peb tim no mas yeej muaj ntau case, tab sis tus hluas nraug li koj ntawd los coj nim no tas luaj mus tib si, tas luaj, coj tas luaj coj niam tais yawm txiv mus tib si, mus txog tas luaj hais li cas tas luaj yeej tsis nrog koj tham na. Tas luaj tsuas nrog niam txiv ob txog tham hais tias no neb puas zoo siab coj nkawd sib yuav? Yog tias zoo siab no ces no tsum, ho yog tias tsis zoo siab no ces niam txiv coj tus ntxhais rov qab xwb no xwb na. Luag hais li ntawd xwb na, luag tsis tau loj lwj dab tsi na. Es koj no es koj nyob koj ib cag es koj cia li mus loj lwj, koj cia li mus hais poj niam no tsis yog tas tus ntawd thiab. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg poj niam tsis tas tus ntawd, qhov koj ua ntawm koj na, ntshe lawv ho tau taub li cas xwb. Koj xav tau lawv tus ntxhais ne mus ua si haus dej haus cawv, coj lawv tus ntxhais mus tsuav ntsuag, xav tsuav tus twg ces tsuav ne, puas yog? Ces yuav txiv lawm ces koj qhaj lawm lauj, tsis yog li tus yus niaj hnub nrog ua si lawm lauj, yus tsis muaj lawm lauj ne, puas yog? Peb txiv neej mas yog peb nyiam ib tug poj niam npaum li koj nyiam ntawd mas peb yuav lawm. Peb tsis tas hais txog leej twg, ces yuav muaj nyiaj thiab tsis muaj nyiaj, poj niam no muaj cai luab, muaj cai tiv nib, mam khwv mam them los tau. Koj twb tsis xav yuav lawv tus ntxhais, koj xav coj lawv tus ntxhais mus ua si rau ub rau no, haus dej haus cawv rau ub rau no, ua los vaj vab. Koj xav tau li ntawd xwb ne puas yog? Koj thiaj tsis yuav ne puas yog? Hnub no ne, koj tuaj hais li koj ne, peb tsis pab koj thiab tsis tuaj koj tog. Kuv tsis paub tias cov no koj mais tim koj na, xyov lawv puas tuaj koj tog thiab os. Kuv xav tias lawv tsis tuaj na, rau qhov tias koj mus tsoo lawv vaj lawv tsev ne, koj mus ua phem rau lawv ne. Peb tim no yog tias tuaj tsoo peb vaj peb tsev li ntawd ces txhom xwb ho, tub sab xwb ho, lawv muab nej tua tuag tas los tas lwb ne. Ces yog nej tuaj tsoo lawv vaj lawv tsev no, nej cov ntxhais los hais ib yam li. Nej cov ntxhais, nej tau mus tsoo qhov rooj es niag no nws txib li cas es nej mus ua li ntawd na, nej txhaum txim os. Cas nej thiaj tsis txhaum txim mas? Twb tsis yog nej liab nej laus ne, twb tsis yog nej teeb meem ne, yog tus ntxhais ntawd niam thiab txiv thiab nyab nus thiab tus tub ntawd lawv cov niam cov txiv cov kwv cov tij no, lawv mam los mus sib hais na, es yuav khua yuav thiab tsis khua yuav, luag mam los mus sib hais luag. Tsis yog nej, nej paub txog li ntawd. Es hais rau koj tus ua kwv los tias tus ua tub, kev cai no mas tsis yog hais tias ib lub teb chaws txawv ib yam os. Nim no uas raws li peb muab xyuas xyuas los mas yeej yog tib txoj cai xwb os. Peb hais tias 18 xyoo no na, thiab peb hais tias tsis pub zij poj niam no na, 18 xyoo no na, mam li cia sib yuav no, tab sis tsis yog li ntawd. 18 xyoo no mas neb mam muaj cai hais tias neb yuav sib yuav thiab tsis sib yuav, yog tsis sib yuav los nyias mus nyias. Cov hnub nyoog 15 16 xyoo sib yuav no mas tus a nyas kas na, tus judge na, peb mus sib hais txog tim xas lawm na, tus judge thiab tus a nyas kas no, tus a nyas kas no nws hais tias uas twb muaj niam muaj txiv ne, twb muaj nej cov ua niam ua txiv, nkawd hnub nyoog tseem me los nkawd yuav, tab sis nej sib txhawb, hnub twg nkawd hnub nyoog 18 xyoo lawm, nkawd yuav mus ua dab tsi nkawd mam mus nkawd no na, luag qhov freedom na, luag ywj pheej na, luag hais li ntawd. Tab sis muaj ib co a nyas kas no mas nws tsis ncaj thiab, tej zaum nws kuj tuaj koj tog thiab, tab sis luag tus a nyas kas no tiag tiag na, luag hais li ntawd xwb, luag tsis tau muab tub ntxhais coj los ua plaub ntug. Luag muab txoj kev ncaj ncees los hais rau txoj kev sib yuav, luag hais tias nkawd sib yuav nkawd, nkawd hnub nyoog txawm me los nkawd sib yuav nkawd, hnub twg nkawd hnub nyoog txaus nkawd mam mus ua ntaub ntawv sib yuav, nkawd tsis mus ua los kav liam nkawd. Es koj ua li no ne, yuav yog tsis raug neeg tuag, raug neeg tuag koj puas lav phim xoj mas koj tsis lav phim xoj li, koj paub txog li ntawd thiab. Txaj muag tshaj plaws mas hais rau koj tus ua kwv ne, yus yog tus txiv neej yawg ne, luag sib yuav luag koj mus quaj twb twb yog nplaig hlauv li ntawd. Txaj muag tshaj plaws no txiv neej yawg, poj niam mas nyob hauv ntiaj teb no tsis tas na. Koj tus hluas nkauj no, txog nws mus ua li ntawd yog vim li cas? Nws twb tsis ntseeg koj lawm na, rau qhov koj tham nws ntev npaum no koj tsis yuav nws na. Koj paub txog li ntawd los? Poj niam na peb tham tham los na, yog peb tham txij kiag ib xyoos xwb peb tsis yuav na, muab peb veg kiag. tham lwm tus ntag na, yuav lwm tus ntag na. Koj tus no kuv xav tias koj tham tshaj ib xyoos ne, koj tsis yuav ne, puas yog? Luag yuav no ces ho mob koj siab no. Qhov no pheej pais tsis tau no me tub. Hais mas yuav tsis raug sawv daws, cov tsis tau hais plaub tsis tau no hais ntug, tej txoj kev li no lawv tsis nyiam na thiab lawv tsis ntseeg na. Tiam sis peb tau pas hais cov lus uas zoo li koj ua no, lawv tuaj, muaj ib khej, muaj ib khej no mas nws tuaj tham tham tus ntxhais ces nws tsis yuav ces nws yeej nrog tus ntxhais ua si thiab, nws tsis yuav ces muaj ib tug tuaj na ces tus ntxhais caum kiag tus ntawd lawm lauj. Ces nws quaj tib tug nplaig hlauv leg li koj thiab ntag, coj kiag tas npluaj nrog thiab niam tais yawm txiv nrog nws mus txog kiag na, tus ntxhais mas hnub nyoog me, tus tub mas hnub nyoog loj. Mus txog ces tas npluaj tsis nrog koj hais, tus coj tas luaj mus luag tsis nrog koj hais. Luag tsuas noog zoj hais tias, niam txiv ob tog tias neb puas zoo siab ces nkawd sib yuav, yog neb tsis zoo siab ces coj tus ntxhais rov qab na, yog tias neb ob tog zoo siab ces cia nkawd sib yuav nkawd xwb os no ces cia li tias yuav, cia yuav no thiab ces cia yuav xwb na. Tseem muab tus tub coj mus kaw thiab, tus tub yuav tus ntxhais na. Ces ob tog ntawd los mus sib tham ces lawv tsis hais dab tsi, lawv tias nej coj peb tus tub mus kaw ces nej mam mus tso xwb no ces tau mus tso lawv tus tub yog 3000 dollar. Poob nyiaj thiab 3000 dollar qhov uas yus pais ua. Mas yog hais tias cov a nyas kas tim thiab cov los yawm los yes tim koj ho pab koj tog lawm los tej zaum yog koj ua hmoov zoo thiab. Tab sis kuv xav tias lawv tsis pab na, rau qhov kev sib yuav xwb. Hnub nyoog tseem me los tsuas li, hnub nyoog tseem loj los tsuas li. Luag hnub nyoog me ces luag tsuas tias twb muaj neb ob tog ua niam ua txiv, neb xwb pab txhawb. Hnub twg nkawd 18 xyoo nkawd yuav mus nim no ua ntaub ntawv sib yuav, nkawd yuav mus nyob nkawd, nkawd mam ua nkawd. Luag hais li ntawd xwb na. Ho muaj ib co mas muab nej ua plaub ua luj ua liam mas nej sib tog li ub li no, ces lawv tau nyiaj xwb ne. Mas hais rau koj ua kwv hais tias npaj no koj yuam kev thiab yeej yog txoj muag kawg na. Txoj muag kawg rau qhov hais tias yus yog ib tug txiv neej yawg na. Yog hais tias nyiam npaum li ntawm koj, koj yeej yuav 30 hnub nram ntej lawm, tsis muaj tej khej no, tsis muaj tej qhov npa nham no. Koj xav tau lawv tub lawv ntxhais coj mus ua laum vaj vab haus dej haus cawv, mus tom tej npas ntej ua laum vaj vab, coj mus tsuav ntsuag tim tej nim no haus thiau tej, ces rov qab los tsev xwb. Koj nyiam li ntawd koj thiaj tsis yuav ne puas yog? Neeg no koj txhob muab txoj kev tias lawv muaj kuv txom nyem. Kev sib yuav nyob hauv lub ntiaj teb no na, koj yuav lwm hnub mam li khwv nyiaj mam them twb tsis lig, muab cai ua li ntawd. Luag tsis muaj cai hais tias yuav muab neb tsub txim tias li no xwb kom them, luag tsis muaj cai li ntawd na. Luag hais tso rau ntawd xwb, lwm hnub yus mam them thiab. Qhov tseeb tseeb mas yeej yog koj no tsis xav yuav lawv tus ntxhais, koj xav tau lawv tus ntxhais pem ua si xwb, qhov koj quaj nplaig hlauv leg na. Yog koj yuav mas, thiab koj nyiam npaum li koj hais mas 30 hnub nram ntej mas no koj yuav lawm. Yog tus ntxhais ntawd tsis txawj xav mas nws yuav ua li koj hais ntawd na, ces nws lub neej yog kaub huam. Tab sis yog nws txawj xav na, kom nws paub txog hais tias niag no nws dag kuv es kom kuv lub neej tag xwb, nws xav tau kuv pais ua si rau ub rau no xwb, nws tsis xav kom kuv nrog nws ua lub neej. Nws zoo li ntawd na me kwv. Koj zaj tswv yim no mas tsis yog yuav thuam koj, phem kawg. Hluas nkauj nyob ntawm yus tes yus tsis yuav li ntag. Lawv yuav no ces yus ho mus quaj niag nplaig hlauv leg li koj. Yog hais tias lawv zoo heev na, yog peb na, es koj tuaj ua li ntawd na, qhov ib, peb kawm koj los tsev, koj tsis los ces koj mag ntaus xwb na. Tim no los ib yam na, yog tias koj tuaj ua peb kom koj los tsev, koj tsis los tsev ces koj yog tub sab xwb, koj mag ntaus xwb na. Koj ua xyuas zoo zoo seb, qhia nej cov hluas txhua tus, nej txhob ua li tus yawg no na. Ua li tus yawg no ua mas txaj muag kawg nkaus. Yus ua tus txiv neej yawg hluas nkauj nyob ntawm yus tes tau cuaj niag kaum xyoo no yus tsis yuav, yus coj mus tsuas tsuas ntsuag pob tw tiaj tag, luag yuav no ces yus ho quaj nplai hlauv li. Yuav tsum xyuas kom zoo zoo. Tag nrho cov hluas nyob hauv Nplog teb ntag los nej txhob ua li tus no. Nej ua li tus no ces ua li Nplog hais poob npam, yuav poob kev txaj muag. Yus ua, yus yuav muab hais qhov tias twb muaj cai tias tsis zij poj niam li ub li no. Luag yeej paub nej Hmoob kawg thiab. Muaj ib co ntxhais ne, tsis yog kuv tsis tuaj tus ntxhais ntiag tog thiab, muaj ib co ntxhais ne, nws yuav yuav koj los nws tseem hais tias kom koj mus zij thiab, koj thiaj li mus zij thiab. Nyob li thaum ub mas kuv yuav kuv tus poj niam mas kuv mus coj na, nws tias yuav kuv ntag no ces kuv mus coj ces nws tias ub, ua li ntawd mas saib tsis taus tej laus lawm ces kom koj zij xwb. Kuv tias yog zij xwb yog kuv tsis zij, kuv paub tias lawv zij ib tsam lawv tsis muab. Kawg nej muab khoom rau kuv xwb, muab khoom cas. Yog ntawd ces peb zij koj ntag, tag kis ces tuaj tom, tuaj ev dej ces zij kiag. Ub, lawv tsis muab tiag lauj, lawv tsis muab ces ib ntsis muab lawj, muab sib hais ces muab lawj. Ces no ib ntsis tsaus ntuj ces mam rov qab los hais rau tias, koj hais li ntawd seb lawv tsis muab tiag ces peb mus tsev lauj, peb mus tsev ces kuv pab yuav lwm tus lauj no ces, yog hais li cas, tos kuv tu khaub ncaws tso no xwb, tu khaub ncaws ces tawm tuaj xwb ne. Mas koj tus poj niam no mas, tus ntxhais no mas, yog nws yuav tus txiv koj hais tias zij ntawd na, ntshe yuav zoo dua yuav koj na. Kuv yeej paub tias yuav koj lub neej tsis tsheej. Tus tub no mas nws ua li ntawd tab sis nej ntsia nws lub neej na, nws yuav ua li ntawd na, nws lub neej no nws tsis xav tau luag tej ntxhais, nws xav tau luag tej ntxhais mus ua si xwb na, hais rau tog niam txiv tus ntxhais na. Mas kom nej xyuas zoo zoo, nej mam li ntsia tus tub no nws ua nws lub neej seb nws ua li cas, nws puas tsheej neeg. Kuv xav tias yuav tsis tsheej na. Nws xav tau yus tub yus ntxhais pem ua los vab vab, coj yus tub yus ntxhais pem no ua si rau ub rau no xwb, nws tsis xav yuav. Hnub no ces nws ua txuj ua li ntawd no lauj. Ua li ntawd mas tsis zoo rau yus cov ua niam ua txiv los yus cov ua neej ua tsav na, hais kiag ncaj qha li ntawd. Nim no tus me tub no mas hais rau koj na, hais tias koj tsis txhaum ntau los koj yeej txhaum me na, koj mus tom lawv tsev ua tau dab tsi? Qhov yuav mus tau tom lawv tsev mas yog lawv niam lawv txiv, lawv nyab lawv nus, lawv mam mus, lawv mus mas lawv mam mus sib hais ne. Puas tsim nyog cia yuav, tsis tsim nyog cia yuav. Yog li ntawd, koj saib koj tub koj ntxhais, kuv saib kuv tub kuv ntxhais na, mas ua li ntawd. Tab sis mas tog tuaj ntaus rov qab ntawd na, nws tseem yuav tau lav phiv xoj hais tias hnub qab nram ntsis na, ob tug tub thiab tus ntxhais no na, yog hais tias tsis tuag los tseg na, tuag los tuag ces tau ev lub txim no na, vim hais tias qhab qhab tsis pub nkawd sib yuav na. Yog cia tom ntej no seb nws lub neej koj ho yuav coj li cas. Kuv xav tias koj tsis muaj neej ua, vim hais tias koj ua li ntawd ne, koj twb tau tus ntxhais no ntev ntev los koj twb tsis yuav ne. Hnub no koj ua li ntawd, kuv xav tias koj tsis muaj neej ua vim hais tias koj xav tau luag tub luag ntxhais ua si xwb, ces koj ua tsis xav yuav. Hnub no luag yuav no ces no ho tias thaum koj thiab ho yog koj tus thiab no los. Luag tsis paub tias yog koj tus thiab yog leej twg tus ne, luag paub tias yog Hmoob tus ntxhais. Peb nyiam ces peb yuav xwb. Koj paub txog li ntawd as, koj tuaj mus hais ua dab tsi, koj qaib twb tsis tau los ntshav ntsej muag twb tau los ntshav ntswg, koj twb tsis yuav ne, koj qhuav paub no xwb los yog ua cas? Koj twb paub tau ob peb xyoos no, koj twb tsis yuav ne, koj coj mus pov pob rau ub rau no, coj mus ua si rau ub rau no, ua laum vaj vab rau ub rau no xwb, koj twb tsis yuav. Koj puas saib taus luag cov ua niam ua txiv thiab koj puas saib taus koj tus hluas nkauj mas? Koj saib tsis taus na, koj xav coj mus deev ua si rau ub rau no lom zem xwb na. Ntshe lawv thiaj tuaj koj tog xwb os. Yog peb ces tus twg nyob ntawm tus twg tes ces tus ntawd yog peb vauv xwb. Hais rau koj tseeb tseeb li ntawd, peb tsis tuaj koj tog. Koj yuav zoo siab thiab tsis zoo siab los kav liam koj xwb. Koj zoo li neeg vwm zoo li neeg npab xwb. Ok, es hais li ntawd xwb os. Nyob zoo koj na.